Estaba aburrido e quería aventuras. Din a lenda que de noite é mellor non entrar, que non é unha boa idea. Din que este é un parque tenebroso, pero non sei por qué. Queres xogar con nós? Non teas medo. Teñas Queres xogar con nós? Non podes escapar.